Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги мимика туһунан кэпсэтиэхпит. Киһиэхэ хамсанарыгар наадалаах булчуҥнартан ураты сирэй булчуҥнара бааллар. Сирэй булчуҥнара киһи санаатын, уйулҕатын, үөрүүтүн, хараастыытын көрдөрөллөр. Сирэй булчуҥун үлэтэ мимика диэн ааттанар. Киһи туохтан эрэ хомойдоҕуна, үөрдэҕинэ эбэтэр кыыһырдаҕына дьон сирэйиттэн көрөн билэр. Мимика көмөтүнэн киһи саҥата суох кэпсэтиэн сөп. Луи Леопольд Буальи диэн француз худуоһунньуга гримаса хартыынатыгар уонча киһи уруһуйдаммыт. Хас биирдии киһи сирэйин араастаан туттубут. Бу барыта сирэй булчуҥнарын үлэтэ. Бэйэҕин чинчийэн көр. Сиэркилэҕэ туран үөр, кыыһыр, соһуйбут сирэйгин көрдөр. Сирэйиҥ хайдах уларыйарын өйдөөн көрдүн? Үөрдэххинэ уоһуҥ хайыыр эбитий? Кыыһырдаххына хааһыҥ хайдах түрдэстэрий? Лайк туруораргытын умнумаҥ, бэйэт санааларгытын аллараа суруйуҥ. Саҥа видеолары куоттарбат туһуттан чуораанчыгы баттааҥ, көрсүөххэ диэри!